Kinong sang di do apo yudo kila penpau bagi dei ki kenhun lan ki bri ki bakong osneng bat ki kloi men trailang nakam ta ka jingpha ka jongki bat kham tamru nakam ta ka jingpha ji ki pai ma kini kalong bagi le chimkhia ban sina bat maramot ki dukan kumbala batha daka FSSAI ka jingni jingo jing Assistant Commissioner ha kini kisni ki bala dap ban kero hni mer kalyang ji Assistant Commissioner jing FSSAI ini ban batha kinong dido bagi di ban sina bha ki dukan kum ka ke da ki lentang bat ke ki yit bat ke ki jar nak kamtaban wanra iki dukan ke bakam ikut banyak daru iki jing that patha dia kedo ka jing ni jurip jong sangat uperta mata kesina lap bagi nong dido kita trade kam sim ke jing keman bad ka jing sungsit ban penha ban airong iki dukan ke jongki kumbalap tha de ke bos sarkar bad ka poru ke lakhang iki dukan ke jongki na do menin kasni bad kin pendap asai kasni na kamtaban yo pli biang iki ni ke dukan Dai kawai ka bakila penpau ke jing kalong habe kan bagi nong dido kalong ba kan ke yo kam don setia ka kawan pensuk iki ban sat khut iki dukan kam jur ki jaga thenyot kem biang setia na kam taban pelong iki dukan ki bakhut ha ka bakila ban the ban the bi ki nyot ki bami nak te ki dukan ki jongki Tuh. Ta ada kalau ini ba mukenat ngam kamiyo kata ka jingko ma ba bawe ro ini jinglut jinglut demi hani ro la biasa ina pla pla bawe ro ka ini ro kemukhan ya ka hasi lai si la don ni ka jing do ma lihat nai nam ta ka jingha ta ka jingko jing suba dengan yasno hilang Lana try pio yang man pedukan. Jumbo jong ka food and safety kila yang lakno laisi ki ai por ini akan no si sajanya si sajanya Umpi pai langsung di doang nek iper ke away gede ka ni padia banina ban sai kan ham le khut malaka jamiat lagi ada macam ai ka wei ki dustbin gi ai ngalangi yo la di bang pelang ni ki nyut nyer mo demi nyut ban hat lang sejaka Nakala tu pit sengoy ha ya kena ke jeng iyo si bentar ai bentar ni sutenat bang yo ban le khut mo am banang khut ta ni nang la ban kring ni nong kit do ambun la dai le si ke lam si nang bam do ru nang sakau ni persi ban le khut ban penha ngap ta gitu sawa gitu nya trai gitu nya sabar ro itu yo nak hilang baron i airong nya ot kacen lai sa karena ro itu yo ni karena menilak mendap pemploi nang yo ban pleno tan pemploi